En las entrañas de Sierra Morena, Jaén, se esconde un espectáculo natural, la cascada de Cimbarra. Este salto de agua, rodeado de paredes de roca rojiza y vegetación exuberante, es un oasis donde la naturaleza despliega toda su fuerza. Declarada paraje natural, la cascada cambia con las estaciones, mostrando su lado más salvaje tras las lluvias, o convirtiéndose en un rincón sereno en verano. Aquí, el agua y la roca narran historias milenarias, haciendo de cada visita una experiencia inolvidable. La Cimbarra es un rincón mágico que invita a desconectar y conectar con la naturaleza.